pae ʻau hoʻi o te hau fenua, e te ture teie e manuia ra. Mea iti roa tō ʻoe, tō te nūnaʻa mau feiā e huaʻai e fatu atoʻa ra i tō te mau faʻanahoraʻa. ʻIa au e teie mahana, hepehepe ana e pare mōrō tāua. ʻUa hope te rururaʻa rahi i niʻa i te parau nō te mau ʻohipa fenua, e ʻo tei tupu, toru mahana te maoro i te fare ʻāpoʻoraʻa rahi. 18 mau arataʻiraʻa o tei faʻaotihia nō te faʻaʻōhieraʻa i te haʻafaturaʻa fenua, haʻapāpūraʻa i te ʻōmuaraʻa o teie nei veʻa. I Taiʻarapu, hiti ia ʻau te rā, 200 faʻehau nō te RIMAP, o tei tonohia i reira. Taime faʻaineineraʻa i mua i te mau ʻāti e nehenehe e tupu, i muri mai i te hōʻē mataʻi rorofaʻi. E faʻahanahana te fare haʻapiʻiraʻa nō Lamine i te 165raʻa o te matahiti nō te taeraʻa mai o te mau ferera nō te ʻāmuitahiraʻa tatorita nō Ploërmel, hau i te 30 tauatini mau piahi o tei ʻohuna i roto i teie fare haʻapiʻiraʻa. E tau mahana nō teie e toe nei, hou te faʻarevaraʻa o te Hawaiki Nui Vaʻa 2025, i te mau pō atoʻa e hiʻo mai tātou i te parau o te mau pupu hoe o tei tāpaʻo i tō rātou iʻoa, te faʻaineineraʻa o te pupu hoe vaʻa nō Enviropol o tā tātou ia e fānaʻo mai i te pae hopeʻa o teie nei veʻa. Nā poro e hao te ao māʻohi, ʻia ora na tātou i tō tātou fārereiraʻa i teie nei ʻāruʻi, e māuruuru maitaʻi i tō ʻoutou ʻāmuiraʻa mai i roto i teie nei veʻa parau ʻāpī nā tātou. Ei ʻōmuaraʻa, te parau ia nō te ʻohipa fenua o tei tuatāpapahia, toru mahana te maoro i te fare ʻāpoʻoraʻa rahi, te fā, te ʻimiraʻa iho ā te mau rāveʻa nō te faʻaʻōhieraʻa i te parau nō te haʻafaturaʻa fenua, 18 mau arataʻiraʻa o tei faʻaotihia, mai te parau nō te haʻamāmāraʻa i te hopoiʻa a te mau ʻutuāfare i roto i tā rātou mau tuatāpaparaʻa fatu fenua, haʻamau atoʻa i te hōʻē pū taʻa ʻē nō te mau ʻohipa fenua, teie mai te mau pūʻohuraʻa nō roto mai iā Merete Ato e ʻo Laure Philibert. Tātaʻi te mau ture, haʻapāpū te tāpura ʻohipa, te mau pū a te hau fenua i te pae o te ʻohipa fenua. Teie te tahi ʻōpuaraʻa tē matara mai, e tē nehenehe e oti ʻoiʻoi i te ravehia. ʻIa au te reo o te peretiteni nō te ʻāpoʻoraʻa rahi, i muri i te rururaʻa i niʻa i te ʻohipa faturaʻa fenua. Terā rā mau ʻōpuaraʻa huru ʻaʻano tītauhia e tuʻu i roto i te rima o te mau toʻofa, ʻaore rā te mau iriti ture, e maoro riʻi mai ā. Hiʻoraʻa, te haʻamauraʻa i te hōʻē pū ʻōtahi e nāna e tiʻaʻau te ʻohipa fenua nō te taʻatoʻaraʻa. Te haʻamauraʻa i te hōʻē parau tūʻite nō te taʻata e tuatāpapa te paparaʻa tupuna e te feiā tāniuniu fenua. E ʻua feruri atoʻahia hōʻē rāveʻa nō te haʻamau i te hōʻē tahua natirara e ʻāmui i te taʻatoʻaraʻa o te mau ʻāpaparaʻa tupuna. I teie rā taime e tiʻa i te pū a te hau, ʻia tuʻu te mana i roto i te hōʻē pū taʻa ʻē. E tē manaʻo nei mātou, ʻua tae tātou te tau, tītauhia rātou ʻia faʻaruʻe i te reira, nō roto i te hōʻē pū taʻa ʻē, nā rātou e haʻapaʻo i te reira, e haʻapaʻo mai e rātou te tiʻaʻauraʻa o te fenua a te hau, e terā noa tā rātou tōroʻa. Mai te peu ʻaita, teie tā tātou i ʻite nei, tē tāmī noa nei te feiā rave ʻohipa roto i te DAF, i te raveraʻa i te tāpura ʻohipa nō te hau fenua, e tae noa atu tāpura ʻohipa nō te taʻata tātaʻitahi. Nō reira, tītauhia ʻia faʻataʻa maitaʻi i te reira. ʻO te tahi pae o te nūnaʻa i ʻāmui mai i teie poʻipoʻi nei, tē vai nei te ʻore e māuruuru nei nō teie mau arataʻiraʻa. Tei hea tāua e ʻitehia ai? Nō te mea pauroa tāua, hinaʻaro ra tāua te māramarama i te parau tiʻa roto i te ʻohipa parau fenua. Mai tō tāua ia mau metua, tae mai tō tāua tupuna, tae mai i teie mahana. ʻOe, e hoʻi pūtē. E pūtē ʻore hoʻi i teie mahana. E haere ʻoe i mua i te tiripuna. Fārerei atu ʻoe ʻia au tā rātou mau haʻapiʻiraʻa e faʻaueraʻa mai ē, mai terā te arataʻiraʻa. Haere atu ʻoe i te mau parau pauroa tā ʻoe, ʻaita e rāveʻa ʻoe i te le bout du tunnel. E tē vai ra te mataʻu e taiā. ʻĀreʻa nō te tahi atu pae o te nūnaʻa tei roto i te fifi moni e te fifi haʻavā. ʻAita rātou e ʻāfaro nei nō terā iho ā faʻaheporaʻa e reva i te fenua Farāni nō te haʻavā tiripuna haʻaparari. Nō te aha te haʻavāraʻa fenua haʻaparariraʻa, teitei roa e Farāni, haʻavā ai. Pōtiʻa ʻoe première instance, pōtiʻa ʻoe cour d'appel, ʻāfaʻi roa ia e Farāni. ʻAita taʻa ʻē moni nō te haere i Farāni. ʻAita i te fenua e Farāni terā e haʻavāhia, fenua tei nei tōʻu fenua, māʻohi nei. Haʻamataraʻa noa teie nō te mau tiʻamana. ʻĀreʻa rā, nō te huiraʻatira, ʻaita e tiʻaturi rahi nei e matara tō rātou mau fifi fenua. I te ʻāvaʻe nō Tītema e faʻatupu ā te ʻāpoʻoraʻa rahi i te hōʻē rururaʻa, rururaʻa niuhia i niʻa i te tumu parau o te mau ito. Hōma, vaiiho tātou i te parau nō te ʻohipa fenua. I te mea hoʻi ē tē tomo ra tātou i roto i te tau vero, tē faʻaineine nei te ʻāua faʻehau nō te RIMAP i tāna mau taʻata, mai te peu noa atu e tupu mai te hōʻē mataʻi rorofaʻi. I Taiʻarapu Hitiaʻa o te rā i Tautira, 200 mau faʻehau ʻo tei tonohia, 40 mau pareʻoʻo, e tae noa atu i te mau mātini, mai te manureva paireti ʻore. E tātou e fā, maoti rā te pārururaʻa i te huiraʻatira e riro i te haʻafifihia e te ua, e te mataʻi pūai, teie mai te mau haʻapāpūraʻa a Davidson Bennett. Cyclonex, te tuhaʻa ʻohipa mātāmua ia nā te rima, te haʻamaurūraʻa ia i te mau tauihaʻa e te mau tuhaʻa ʻohiparaʻa a te nuʻu faʻehau nō te turu e te ārairaʻa ia i te mau fifi ʻia tupu anaʻe te hōʻē mataʻi rorofaʻi. 200 rahiraʻa faʻehau tei tonohia i Tautira nō te reira. Là, aujourd'hui, on simule le passage d'un cyclone qui serait passé sur une trajectoire Huahine-Presqu'île. Et du coup, qu'est-ce qu'on a joué ? On a joué le déploiement de la composante terrestre du régiment sur ces deux lieux. I roto i te mau tāpura ʻohipa a te ʻāua faʻehau, tē vai nei teie mau tere faʻaora. ʻIa au te faʻaueraʻa a te tōmitera teitei, e faʻanaho i te ʻohipa ārai, ʻia tupu noa atu te hōʻē fifi rahi. E tītauhia mātou e ʻohipa i niʻa i te taʻatoʻaraʻa o Pōrīnetia. E tauturu atoʻa i te mau ʻoire i roto i te mau fifi. Tauturu te mau pū nō te ʻōpere faʻahou i te uira, te pape, pāruru te nūnaʻa ʻo tei fifi roa hia, ʻāfaʻi ia rātou i te vāhi rurua. Et puis les mettre à l'abri. 40 rahiraʻa pereʻoʻo, e pereʻoʻo pani faʻataʻahia nō te reira, tē vai atoʻa ra teie manu tautau drone nō te mau māʻimiraʻa, ʻeiaha atoʻa rā ʻia moʻehia te māʻa, te vāhi haumitiraʻa, ʻia maha te rohirohi o te mau faʻehau. Alors ma mission, c'est de soutenir. Tāʻu tāpura ʻohipa ʻo te tururaʻa ia te rima, mai tāʻu i faʻahiti, i te pae ānei o te māʻa, i te pae atoʻa o te haumitiraʻa. E puʻa atoʻa mātou i te mau ʻahu repo, nō te mea, mai tā ʻoutou i ʻite, e ʻohipa nā te mau faʻehau i roto i te mau vāhi varivare, e nā mātou e tāmā i tā rātou mau tauihaʻa, e faʻaʻāpī mai te peu ʻua ʻino roa, ʻia nehenehe rātou e hoʻi faʻahou i niʻa i te tahua, poʻipoʻi aʻe, ʻia tupu maitaʻi tā rātou tāpura ʻohipa. Réattaquer la mission dans les meilleures conditions. Te piti o te tuhaʻa ʻohipa, te taʻamuraʻa ia. Taʻamuraʻa e tano ʻia ravehia e te mau ʻoire tē rohi ʻāmui nei, nō te maitaʻi o te nūnaʻa, mai te tātaʻiraʻa ia i te mau haʻapuʻeraʻa pape a te ʻoire i Tautira e i Hopeume a Faʻahiti. E nā roto paʻi i terā taʻamuraʻa, te ʻoire e te rima, ʻua fārerei mātou nō te haʻamauraʻa te tahi ʻohipa, nō te pae ʻau nō Tautira haere roa Faʻaone, nō te ʻēʻa, haere nei nō terā mau taheraʻa pape. ʻUa roaʻa ia mātou, tuʻuhia mai te mau fea, nō te faʻaʻōhie ra tā mātou parau ʻohipa, e teie mahana, ʻua āteatea maitaʻi, nehenehe mātou e tarimi tā mātou parau tauihaʻa, e ʻaita mātou nā ʻō e ʻohipa rahi, e taupupū te parau ʻohipa. Ananahi poʻipoʻi te tuhaʻa hopeʻa, te tuhaʻa VIP Day, mahana teie nō te haʻapiʻi i te mau tamariʻi nō Taiʻarapu Hitiaʻa o te rā, i te huru e te ʻohipa a te nuʻu faʻehau i te fenua nei. 165 matahiti, 165 matahiti i teie nei te fare haʻapiʻiraʻa nō Lamine i te haʻamauraʻahia. E faʻahanahanahia tōna parau i teie pō, hou rā te reira i teie pae poʻipoʻi nei, ʻua faʻaineine hope roa hia i teie ʻōroʻa rautihia i te mau piahi iho. Nicolas Perez tei ʻāmui roa atu i rotopū ia rātou, tumu parau haʻapaʻohia mai e Sam Teinaʻore. E teʻoteʻo atoʻa mātou i terā mau maitaʻi tā tātou e haʻapiʻi noa nei i roto i te oraraʻa atoʻa i teie fare haʻapiʻiraʻa. 165 matahiti teie nei te haʻamauraʻa i te fare haʻapiʻiraʻa nō te mau freiras nō Ploërmel, tā rātou iho tumu, te here e te tautururaʻa i te feiā riʻiriʻi, mai te matahiti 1860 ra, tae mai teie mahana, ʻua maʻiri te mau hina paʻare o te mau tamariʻi mātāmua roa i fānaʻo te mau haʻapiʻiraʻa nō Jean-Marie de Lamennais, tae mai teie mahana, ʻaita tōna iho tumu i taui. E, terā iho tumu, ʻua vai noa, faʻakata roa e 200 matahiti teie nei, noa atu ē ʻua taui te mau tamariʻi, terā rā tō rā, ʻia ʻapo anaʻe mai rātou terā mau iho tumu, hōʻē ā hoʻi huru. N'oubliez jamais que vous devez éduquer les enfants en leur faisant découvrir Jésus. Teie mahana, ʻua faʻataʻahia te tahi mau haʻapiʻiraʻa taʻa ʻē nō te faʻahaʻamanaʻo i te iho tumu nō Jean-Marie de Lamennais, noa atu e faʻataʻahia i te mau poʻipoʻi atoʻa hou ʻa haʻamata ai te mau haʻapiʻiraʻa, hōʻē tau nō te pure i te Fatu, e mai te piha sixième tae atu i te piha troisième, tē vai atoʻa ra te hōʻē taime i te hepetoma, te hora haʻapiʻiraʻa faʻaroʻo tatorita, Rāveʻa teie nō te tāhōʻēraʻa te mau tamariʻi e haʻapiʻi tamariʻi i roto i te parau nō te hau e te here te tahi e te tahi. Mai roto mai i teie mau rāveʻa e ʻāpeʻe ʻōhie noa te mau tamariʻi i te tautururaʻa i te mau taʻata paʻari. ʻO vau ia te raʻatira nō te pupu hīmene Tarava. Tē vai ra i roto i terā pupu te mau ʻorometua e te mau piahi atoʻa. E mea faufaʻa roa teie nō tātou, nō te faʻahaere atoʻa i mua i tō mātou mau hiroʻa tumu, ʻia faʻanati atu ai i tō mātou haʻapiʻiraʻa e te hiroʻa tumu. Teie pō i te hora 7 e haʻamata te ʻōroʻa faʻahanahanaraʻa i te 165raʻa o te matahiti o te tuarua nō Lamine. I te pae o te arutaimareva, i mua i te parau o te pārururaʻa i te nātura, ʻua hoʻo mai te ʻoire nō Faʻaʻā e toru mātini faʻahuʻahuʻaraʻa i te mau mōhina hiʻo. Te ʻoire mātāmua roa teie nō Tahiti tei rave i teie faʻaotiraʻa, rāveʻa tautururaʻa iho ā i te nūnaʻa ʻia faʻaiti i teie mau huru peu. Nā Aotearoa roa mai teie rāveʻa i te tāpihaʻaraʻahia mai, haʻapāpūraʻa a Tohiti Tauniua Musan e ʻo Thomas Chabrol. Nā Aotearoa roa mai te mātini, piri i te 200 mōhina tāna i nehenehe e faʻahuʻahuʻa i te mahana hōʻē, e i roto i te fāriʻi 20 rītera, teie mau huʻahuʻa e topa ai. Nō te ʻoire nō Faʻaʻā hōʻē teie o te mau rāveʻa ʻāpī nō te tauturu tōna huiraʻatira, ʻia faʻaiti te mau peu mōhina e faʻaruʻehia nei i roto i tāna mau fāriʻi peu mōhina. Faʻahuʻahuʻa maitaʻi ʻōna i te mau mōhina e riro roa ʻōna ei one. ʻIa tāpeʻa anaʻe ʻoe i teie nei mau mōhina e faʻararerarehia, ʻaita te rima e puta. ʻAita paʻi te rima e puta, nō reira, ʻohipa faufaʻa terā i roto i te ʻoire nō Faʻaʻā nei, e tae noa atu i tō tātou nūnaʻa. Pārahi ra i roto i tō tātou ʻoire, faʻaʻōhieraʻa ia rātou, te parau nō te mau mōhina, e vai ra i te ʻutuāfare ānei, ʻaore rā, ʻāfaʻihia mai ra i roto i te mau fāriʻi. Faʻaʻohipahia te mātini i roto i te mau hōtēra nō te mau motu, i roto i te paturaʻa ʻaore rā te tāraʻa fenua, te mau rimaʻī tē faʻaʻohipa atoʻa nei i roto i te faʻaneheneheraʻa o te mau hōhoʻa pēni. Rāveʻa nō te faʻaiti te mau haʻamāuʻaraʻa nō te faʻahoʻi mai te mau peu mōhina i Tahiti. ʻUa ʻimi mātou i te rāveʻa ʻia ʻōhie te tūraʻiraʻa iāna, e ʻia tano tōna faʻaʻohiparaʻa i niʻa i te fāito peu e vai ra i roto i te mau motu. Te fifi Pōrīnetia nei, ʻaita te mau mātini nō rāpae mai e tuea rahi nei i tō tātou fenua. I Faʻaʻā, e rāveʻa teie nō te tūraʻi ia tāna ʻōpuaraʻa haʻamaitaʻi i te tītiʻaraʻa i tāna mau peu i roto i te ʻoire. Muri mai i te fare ʻoire hōʻē o te mau mātini e tuʻuhia ai i te hepetoma i muri nei, ei tāmatamataraʻa. E mai Faʻaʻā, tere roa atu tātou i Punaʻauia. I teie pō nei, ʻua tupu te tuʻurimaraʻa, i teie poʻipoʻi nei, ʻua tupu te tuʻurimaraʻa o te parau faʻaau, contrat de ville, matahiti 2025, 2030. E iva mau ʻoire o tei ʻāmuihia i roto i teie faʻanahoraʻa, Arue, Faʻaʻā, Mahina, Moʻorea, Maiʻao, Paʻea, Papara, Papeʻete, Pīraʻe, e ʻo Punaʻauia. Tuʻurimaraʻa i rotopū i te mau tāvana, te tōmitera teitei e te mau tiʻa nō te hau fenua. Aroā 2030, ei faʻanahoraʻa teie i faʻataʻahia nō te tauturu e te ʻāpeʻeraʻa i te mau aroā e fifi nei i teie mahana. Te parau ānei nō te ʻavaʻava taʻero, te taparahiraʻa taʻata, te fifi ʻutuāfare e rau noa atu ā, piri te 400 mirioni tei faʻataʻahia, 90 i niʻa i te hānere amohia e te hau farāni. Faʻaroʻo mai tātou ia Iriti Manuel, rave ʻohipa nō te contrat de ville, uiuihia e Jessica Doucet e ʻo Naya Bennett. ʻA rahi te mau ʻōpuaraʻa tā mātou i faʻaineinehia nō teie parau faʻaau ʻāpī. ʻOia mau tē vai ra te parau nō te ea, te parau nō te ʻutuāfare atoʻa. E te reira te tuhaʻa piti o tei ō mai i roto i teie parau faʻaau ʻāpī tā mātou i tārima teie mahana. I roto i nā iva ʻoire, rave rahi te mau aroā, ʻua tāpaʻohia teie mahana, 80 aroā nāvaʻi ʻore, ʻo tā mātou i ʻāpeʻe nei i teie mahana. E tauturu mātou i te mau aroā, te mau taʻata, mā te hōroʻa i te tauturu moni, i roto i te mau ʻoire, e te mau tāʻatiraʻa nō te paturaʻa i te tahi mau ʻōpuaraʻa nō te mau taʻata e ora nei i roto i te mau aroā fifi. I teie pō, e tupu te ʻāruʻi porotēraʻa mātāmua a te Tahiti Fashion Week i Pīraʻe nei. ʻĀruʻi faʻahiahia mau nō te mau purotu e tataʻu mai i teie matahiti e te feiā rahuʻa atoʻa, rau te mau faʻaineineraʻa tītauhia teie mau purotu i te rave, Hotuariʻi Colombani te mau haʻapāpūraʻa, ʻa hiʻo mai. Tē taʻahi nei rātou mā te ʻāfaro e te hiʻo pāpūraʻa i mua, inaha tē tāmau nei te mau pōtiʻi māʻitihia nō te Tahiti Fashion Week 2025, i tō rātou tereraʻa i niʻa i te tahua, taime hopeʻa teie nō te hiʻopoʻa e nō te faʻaʻāfaro faʻahou. Parau mau mea haʻaviti, e tiʻa atoʻa ia rātou, ʻia ʻite nāhea e porote, ʻia ʻite rātou te huru o te faʻanahoraʻa, Tahiti Fashion Week. ʻOia hoʻi, e tataʻuraʻa nō te māʻiti te tamahine e reva i te fenua Italia, i te ʻoire nō Milan. Nō te tahi mau tamahine, taime mātāmua roa tō rātou ʻāpitiraʻa mai i roto i teie huru faʻanahoraʻa, nō te tahi mau ā, e moemoeā teie mai tō rātou ʻāpīraʻa mai, e nō vetahi, e rāveʻa atoʻa teie nō te mahie. E rāveʻa teie nō te hōroʻaraʻa te tiʻaturiraʻa i roto iāʻu, fārerei atoʻa te tahi atu mau pōtiʻi. Tē ʻāpeʻe nei au te ʻēʻa o tōʻu metua vahine tei riro na ei Miss Tahiti matahiti 2002. Mai tōʻu tamariʻiraʻa ra, tōʻu vai-noa-raʻa i roto i te parau o te Miss. Mai tōʻu māʻitiraʻa Miss Papara, ʻua au roa vau teie ʻohipa, ʻua riro na ei moemoeāraʻa tōʻu tamariʻiraʻa, te parau nō te Miss, e nā tōʻu ʻutuāfare i tūraʻi iāʻu i roto i teie ʻohipa. Qui m'a lancée dans cette aventure. ʻUa riro teie faʻanahoraʻa ei rāveʻa pāpū nō te mau tamahine nō te fenua, rave rahi i rotopū ia rātou, i riro ai ei vahine faʻaʻite ʻahu i rāpae mai, ʻaore rā ei Miss Tahiti i Pōrīnetia nei. Tē vai nei vetahi o teie mau pōtiʻi e riro mai ei Miss Tahiti ananahi. Rave rahi o rātou tei riro na ei Miss Tahiti, e ʻo tei tataʻu nā mua atu i te tataʻuraʻa Marie-Line, te Fashion Week hoʻi, mai iā Hinarani de Longeaux, Mehia Tāriʻariʻa, Vaimiti, e mea rahi roa rātou mau pōtiʻi. 11 matahiti teie nei i haʻamauhia teie faʻanahoraʻa i te fenua nei, i teie pō e tupu te ʻāruʻi poroteraʻa rahi i te Royal Tahitien nō Pīraʻe. E te Tahiti Fashion Week ʻo tē haʻapuroro-tiʻa-roa-hia i niʻa i te tahua Facebook a Tino TV. Hōmā, ʻiriti tātou i teie nei tā tātou nei ʻapi Hawaiki Nui Vaʻa, 2025. E tau mahana noa teie e toe nei, hou te faʻarevaraʻa o te Hawaiki Nui Vaʻa 2025. Hōmā i te mau pō atoʻa, ʻua faʻaineine tā mātou nei pupu ʻaito tūʻaro i te mau hōhoʻa nō niʻa i te mau pupu hoe vaʻa. ʻŌmua tātou nā roto ia i te parau nō te pupu hoe vaʻa a te Taiete Enviropole, te feiā hoe ʻo tē haʻapaʻarihia i niʻa i te parau nō te tūraʻiraʻa i niʻa i te ʻare, rāveʻa te reira nō te haʻamaitaʻi i te hutiraʻa aho e te tūpaʻiraʻa māfatu, mau faʻaineineraʻa arataʻihia e te ʻaito ra ʻo Mario Cowan, terā mai te mau haʻapāpūraʻa a Juliano Tautu i niʻa i te mau hōhoʻa a Désiré Teivao. Haʻamauhia te pupu Enviropole i te matahiti 2005 ra, nō te tahi mau tataʻuraʻa i faʻatupuhia i te mahana pae, i roto i te ʻōʻoʻa nō Papeʻete. Faʻaparau paʻi parcours, nā parau parcours taʻero ʻāvari paʻi mai te reira, faʻaʻati-atoʻa, parau hoʻi mai, terā hoeraʻa. Nā reira te haʻamataraʻa mai te ʻohipa hoe vaʻa i roto i te Taiete, parce que tō mātou vāhi raveraʻa ʻohipa, te pae miti, tā te reira tō paʻi te tahi oraora nō mātou. Mai te reira taime, ʻua maraʻa marū noa mai teie pupu. ʻUa haru i te rē i te tataʻuraʻa Vodafone Channel Race, tei tupu i te matahiti i maʻiri aʻe nei, ʻua haru atoʻa i te rē i te haruraʻa ʻāuʻa nō te ao i te tuhaʻa nō Vendée, ʻua haru atoʻa i te rē i te fenua Peretēria, e te hoeraʻa rahi e tūtavahia ra i Enviropole, ʻoia hoʻi teie ia hoeraʻa Hawaiki Nui Vaʻa, mai te mau pupu atoʻa, tē vai ra iho ā tāna fā. Septième mātou teie hoeraʻa mai, matahiti i maʻiri aʻe nei, teie nei, ʻimi terā, e haere mai mua, haere mai mua niho terā ʻānaʻiraʻa e ono. Te reira te fā teie Hawaiki Nui. ʻAita e hiʻo ra e champion, ʻaita e champion e mea tō e tamu vea e te rātou champion, nini tō rātou haru te Hawaiki Nui. ʻAita, tō te faʻaineine rā, terā e haʻapaʻari ia. E teie nei haʻapaʻari tō e mōrare. Mōrare e tae noa atu te pae ʻau nō te mea, nō te physique, nō te tūrama taʻi, e nō te haʻapaʻari tō te hoe, teie nei haʻateiaha te vaʻa. I te mea hoʻi tē piri roa mai ra te tataʻuraʻa Hawaiki Nui Vaʻa, tītauhia e haʻapūai i te mau faʻaineineraʻa. Nō teie pupu, tei raro aʻe rātou i te arataʻiraʻa a Mario Cowan, e mea pāpū te mau tuhaʻa e tītauhia e haʻapāutuutu. ʻAore nei utuutu e quatre tare, deux tare, ʻape tāpeʻa mai tātou paʻari, toujours tāpeʻa le paʻari, ʻa pā, tau mai, tāpeʻa paʻari pendant 10 minutes. Haʻamātau te tūraʻi i niʻa i te ʻare, tūraʻi, tāpeʻa te paʻari, e tā hia tō paʻi haha noa, haha, nā e hope a rātou mātau paʻi i niʻa i te huru roa e ʻohipa i niʻa i te paʻi pō nei, taʻi ʻō atu, 2 miniti, 1 miniti. Nō te tūraʻi haʻapaʻo kao. Terā hoe haʻaviti, nō te ʻī paʻi te parau ʻare. E te ora te parau ʻare, te ora paʻi te ʻopope. Mea terā e haʻapaʻari ʻoe i te hoe, e haʻaviti ʻoe i te hoʻiraʻa hoe, nō te tiʻi terā parau ʻāre mea huʻa, tae noa atu te parau ʻāre mea rarahi. I muri aʻe i teie huru faʻaineineraʻa, tiʻaturi ra tātou e nehenehe te pupu Enviropole e mau mai i te tahi mau tiʻaraʻa maitaʻi i roto i teie hoeraʻa Hawaiki Nui Vaʻa. E te tahi atoʻa pupu tei roto i te faʻaineineraʻa, ʻoia hoʻi te tāʻatiraʻa ʻAremoana Vaʻa, rātou tei faʻaoti e tere atoʻa i te Hawaiki Nui Vaʻa i teie matahiti. 11 feiā hoe i roto i teie tāʻatiraʻa, haʻamauhia mai te matahiti 2019 ra. Nā roto i te mau faʻaineineraʻa i te pae o te vaʻa, te horohoro e te amoraʻa tāpau, tē tiʻaturi nei te pupu e maitaʻi atu ā tō rātou tiʻaraʻa ʻia faʻaauhia i te matahiti i maʻiri aʻe nei. Teie te manaʻo o Tehui Iti Lehartel e ʻo Marama Faʻatuaraʻi, uiuihia e Hoanui Atuahiva. Matahiti i maʻiri aʻe nei, ʻua mau mai ia mātou te tiʻaraʻa 18 i roto i te ʻānaʻiraʻa hopeʻa, mea faʻahiahia roa nō mātou. E tē haʻamāuruuru nei mātou i tō mātou taʻata faʻaineine nō te matahiti i maʻiri aʻe nei, ia Heiva Amo Paie, tei ʻāfaʻi mai tōna ʻite nō te faʻaineine ia mātou. Tō mātou pūai, ʻoia hoʻi te tāhōʻē, ʻaita mātou i rahi, e ʻua riro mātou ei ʻutuāfare. On commence très tôt. I haʻamata ʻoiʻoi mātou i te faʻaineineraʻa, taiʻo noa hōʻē ʻaore rā piti matahiti nā mua aʻe i te hoeraʻa, e mea ʻimi hoʻi ia te rāveʻa nō te faʻahotu i tā mātou tāʻatiraʻa, mai te hoʻoraʻa māʻa, te hoʻoraʻa piriaro, e ʻia au tō mātou tiʻaraʻa roto i te mau hoeraʻa vaʻa. Tē vai atoʻa ra te mau ʻona e pāturu nei ia mātou, e ʻo tei tiʻaturi mai e haʻamāuruuru nei mātou ia rātou. Remercier, hein. Terā hoʻi mā, nā teie tumu parau e faʻahope roa i teie nei veʻa nā tātou nō teie nei pō. Māuruuru maitaʻi i tō ʻoutou ʻāmuiraʻa mai, roto noa ā maʻa taime iti, te veʻa reo farāni, rautihia mai e Mika Delâtre. Fārerei ā tātou ananahi ā pō, ʻia maitaʻi te roaraʻa nō te ʻāruʻi. Te aroha ia rahi, pārahi ana, ʻia ora na. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.